Je n'ai aucun souvenir de mon père calme. La colère se tapit derrière chacun de ses gestes. Il arrive à la maintenir à distance, sauf dans son regard invariablement furieux. Ces réveils, oh ces réveils, si difficiles. Si difficile. S'extraire d'une nuit qui ne fut pas amie. Pour une autre bagarre, loin d'être plus facile. Se lever, tenter de vivre. Se lever, Tenter de vivre. vivre. Au moins à demi. Au moins. À demi. Ville qui vous avale, ville comme des dédales. Plein de rires d'ivrogne et de bêtes qui grognent. Dépouiller mes défroques, dévêtir ma mémoire. Démodeler mes masques, déchirer mes devoirs. Défaire mes certitudes, désengranger mes doutes. Désemparer mon être, désencombrer mon âme. Réussir à mes échecs, réussir à mes échecs. Dépouiller mes défrosques, dévêtir ma mémoire, Démodeler mes masques, déchirer mes devoirs, défaire mes certitudes, désengager mes doutes, désemparer mon être, désencombrer mon âme, réussir mes échecs, réussir mes échecs, réussir mes échecs. Et c'est vrai, à quoi bon t'en désirer, mais sans pouvoir avoir voulu parler, mais sans aucune phrase à dire, avoir regret, mais seul et sans qu'aucun autre ait pu comprendre. Sortez-moi d'ici avant que je ne devienne le touriste de ma propre vie. Je m'auto-dilate la boîte crânienne afin qu'elle avale le cosmos. Au fil des années, j'ai appris à ne plus parler avec mon père. Le silence. Je n'essaie plus de le rompre. Nos conversations ont pourri. Il n'en demeure plus que le squelette d'un mot unique. Mange, dors, pas bon, bon, laisse, attention, chute. Des années dans l'écho de quelques syllabes. Des mots directs, sans double fond. Des mots qui veulent simplement dire ce qu'ils disent. Des mots sans poésie, sans arrière-pensée. Des mots machines à l'utilité bien huilée. La forêt a refermé le couvercle. Les feuilles tressent une chape. Mes jambes, déjà si dures, ne peuvent plus lutter. Alors je me surprends à serrer mes poings. À les serrer avec l'envie de me battre. Enfin. Le souffle de la forêt est opaque.
il secoue au tronc pour tendre un tapis de camouflage. La pousse confuse des arbres ajoute au désordre, mais sans retour. Ce qui nous empêche de voir loin nous masque. La forêt nous offre l'invisibilité. C'est donnant-donnant. Donnant, donnant. L'État voit tout. Dans la forêt, on vit caché. L'État entend tout. La forêt est nef de silence. L'État contrôle tout. Ici, seuls prévalent les cœurs immémoriaux. L'État veut des êtres soumis. Des cœurs secs dans des cœurs présentables. Les Russes savent que les taïgas sont là si les choses tournent mal. Cette idée est ancrée dans l'inconscient. Les villes sont des expériences provisoires que les forêts recouvriront un jour. Dans les immensités de Sibérie, la digestion a commencé. Dans 100 ans, il ne restera de ces prisons à ciel ouvert que des ruines enfouies sous les frondaisons. Olnésiens de tous les pays, gagnez les bois, vous y trouverez consolation. Le silence n'existe pas. C'est une illusion qui ne trompe que les habitués des bruits urbains et mécaniques. La forêt respire, Son pouls froisse les feuilles, fait grincer les branches. Craquer les bois. Écoutez la rosée. Le ventre de la forêt se soulève. et la canopée se balance en gémissant. Des centaines et des centaines de bruits repoussent le silence. Pas d'animaux. Chant d'oiseaux. Cours d'eau. Vent! Fruit trop mûr percutant le sol. Milliers de battements d'ailes ou vibrations des litres. Le faux silence sylvestre est un tumulte de mandibules, de grattements, De cris, de sifflements, De feulements. d'appels. De rut. de courses-poursuites. D'accouplement et de mise à mort. Les habitants de la forêt Ne s'occupent qu'à se battre. se tendre des pièges, Se bouffer. agonir, S'envoler. d'étaler, Creuser. se dissimuler. Chant d'oiseaux, cours d'eau, vent. Pas d'animaux, chant d'oiseaux, cours d'eau, vent. Tout fait résistance, certains jours. Tout vient empêcher, alourdir. La terre colle aux pieds, suce les chaussures. Les branches s'accrochent au sac. La pluie alourdit les mouvements. Tout est digue, muraille, encombre. Là-haut, le ciel n'est d'aucun secours. Il se cache. Elle rêva qu'elle en avait rêvé. Elle en rêva beaucoup. Puis elle en rêva moins. Elle en rêva très peu. Puis elle n'en rêva plus. Du tout. Elle trouvait même curieux d'en avoir tant rêvé. Elle ne rêvait même plus qu'elle en avait rêvé. Parole d'un autre temps. Gravé dans le granit. Gravé dans le granit.
marbre, calcaire ou schiste. Syntaxe de la terre. Poésie des bruyères. Grammaire des couleurs. Des ombres et des lumières. Dans cet espace ouvert. Je salue le vent, dormi sous la nuit. Écoute le soleil naissant, bavarde avec la pluie. Sereinement, tout doucement, je glisse vers un détachement, mais je garde la terre comme une chose douce, comme une chose aimante. Rêve éveillé, rêve éveillé, rêve éveillé. Je me sens bien, je ne dors pas. Observe chaque particule de ma chambre, plis du plafond, les ombres de la tapisserie, les angles des choses qui restent dans mon souvenir au-delà de la nuit. Observe la pluralité des ombres et je fais des projets. Demain, j'irai aider le voisin à bêcher son jardin. Nous planterons ensemble des carottes et des poireaux. Après, nous cuisinerons des pommes de terre ensemble. Et l'odeur de la friture viendra nous harceler comme les abeilles en plein soleil. Nous prendrons faim au bout de nos mains. Puis nous mangerons sans parler. L'avantage d'être tout petit, comme un bras d'herbe qui lève les yeux vers les arbres, comme un torrent qui regarde vers l'océan, comme une lanterne dans la chaumière qui regarde les étoiles du ciel. C'est en étant tout petit que je peux voir ce qui est grand.